Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Neba gabigadyo amin nga sa ngapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte. At iba na nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagayam niyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Kamagkablawag tinibag nga bigat, na ibag nga oras kada kaya mga sapada. Kaya nga sa pag-share ti programa tayo, kaya padaanan nyo kapsat iti pagkasaritaan ni Simeon nga napoluan. Umuna, ken maudi nga ayat. Nakaw, seknan ti ayat dito. Anya ti umuna, asino ti umuna ken maudi nga ayat ni Simeon kapsat ni Tata Simeon kuna telakay datoin. Okay. Padaanan niyo papagayam. Dayon rugyan dati pagkasalitaan ni pagayam taga Simeon. Ana pauluan iti umuna ken maudi nga ayat. Sagodahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, makumikum kami Manong Nemi nga kalkalap kadagiti taraken mi nga lames kang runahan na titilapia paltat kenda dumapay. Iti fish farm nga impasdek ko Manong Nemi. Kalpasan nga danang ted kanyak ti puunan ket daytoy Manong Nemi iti impasdek ko. Impasdek ko. Tamahilig ak nga rod Manong Nemi ti agtaraken kadagiti lames. Gabuta ado Manong Nemi tinasken nga ingkam idiliberan nga tiyandaan iti syudad. Detat. Dagdagak na kini kakadwa. Kakadwa! Okay, awal ti patay-patay ha. Agaristo kayo. Masapol nga may deliver tayo ito nga oras tigiti ada na order ka na tayo. Oy, Tata Simeon, no problem. Kurada mo Manong Nemi. Kaya makasta nga malpasen ti panagsangat mi, panagkalap mi, kadagi-deliver kami Manong Nemi, kadagi tiyandaan. When? Sagbot no ta, Manong Nemi, ti adda, ti abay, ti driver, ti delivery truck. Iso da ito Manong Nemi ni Alex, ti driver. Tata, doon na yun ti urnong yun ti bangko. Anana, doon na yun ti urnong yun ti bangko, anak. Tagurno nga kataan niya nga ron, adamat na kita maganan siya tayo. Talukas ka sa nulaing. Magsapulak tumanin, timabalintay nga gatangan nga lute. Mabaling nga pagkutkutan, maramid nga piskarya, pispan, sa tayo pubukan ka na iti lamas. Amom no, ada dumad lang iti lamas, ada dumad iti ikan nga may bagsak iti tiyandaan, nalaklak iti presyo. Malakaan di kita gumatang. Ngayon no basit supply, sa adot ag demand,
nanginalaki dito sa papresyo. Tata, saan kayo makagurgura ha? Grabe ko mga makagura kay Alex. Pangisagsaganaan nyo, ito'y kwartayo, kahit awamot asawa yo. Ano tutulungan kabagyak di probinsya? Kadi, abi ngamin dagi ag-asawa. Kat ni, senior citizen kaysan. Apay, madlaw ka di, na senior citizen ako. Amad ka di tata. Amo ka senior citizen ti tawin nyo. Abi ka saan kayo nag-asasawa tata? Apay nga naglaklakay kay nga baro. Anya tirason kang gapona. Sabi ko mga, kayat mo nga mamuan. Kuha, may sakit nga isurat no kwa tata, data pakasalitaan, ti biyag yung kinayat, tapos nalikas takit. Ano, adamaitad na nga adal kan pagstreamingan ti biyag. Istorya nyo kanyak ne, dumngegak, isurat ko to, tinak to ipatulod. Kada kita'y ada programa, ito social media, kada stasyon ti radyo. Nagsanayak manong nemi. Tasaan ko lang tama na maliklikan nga na di malagip itikalman mo na naglabas. Kumusta ka tamad itan? Si bibiyag na tapala ita. Manong umatente anak na. Sino tata? Abay lang nga bunyi bagak. Tagsasalpak lang. Naibagayo mo it. Sino ito pagpakumustahan nyo? No, anak nan. No, manot, natkasasad na itan. Ni Lucy. Lucy. My first and last love. Ti ubo na. Ken mauding ayat ko. Saan nakngininggaan manong nemi ni Alex aging gana nga dinoong inungpot no sa dinno ti nagtungpalan no anak kasano ang napasamak no anya tinagbaling nga relasyon mi kani Lucy. Taore no madaman ngagbumbunag kami manong nemi iti mangisirek may kadagiti na iya banyera nga lames nga maisirek iti tiyanda. Ore no madaman manong nemi iti panag-turon ko kaya kita'y saka dakamlatan tata, dakamlatan. Pati si kang manager kita, agiduron nga agguyod, agbunag. Kaya mo, adada nga lumakayak no sana nga agtrabaho. Dahil ito tinakay ruwamak, gusto nga akong pagdunagan nyo. Ngayon datay istorya yun tata, ituloy yun. Madamdaman ton, no kaya't mo nga ituloy ko. Umay kanto sa Jabalay. Agsangutan to nga uminom. Kaya nagpulutan. Alam mo tatala. Kaya't ko man, interesado ako man, ito yung love story yun. Gabot interesado manong name ni Alex in may ngagpeso. Kadamit may sakaduwak manong name nga kaanakak. Ngayon so ito ni Sintang. Sintang! Ay, Angkel. Umay ni Alex. Mangisagana ka man ti mas kapulutan ha. Kaya tay idultuling ko ditang inumin. Stage side. Tay tumba-tumba. Iso amin tata. Ay Angkel. Kaya na. Inumin nyo kini Alex. Iso amin. Datalang may busbi ah. Numanot may busmi. Di isot may dumi. Babay. Di mo kurso natin ni Alex saya. Ush. Wala na, Uncle. Ubi nga pa eh. Masapol nga graduarak pa eh. Tapos nung saan nga sayang ti papaadal yung kanyak. Nagaspagkarigan tagarim kanya ni Alex. Di mo kaya. Jack lamo ah. Di matama kami nga gininom kinagpulpulutan kini Alex. Numanin na rugyan na sa lutsudan. Ano na masamak yun kini Nana Lucy. Tata Simeon. Nana ko na kata siyempre, agkasadra kayo. Tayo nga rin ti first and last love yo. Sana katagad to'y nagapuwag iti probinsya. Marigrigat kami. At imayag nagigasang-gasa dito syudad.
nagpaayak iti ulitag ko. Dito ka nagbasa iti high school. Dito'y kami nga nagamam mo. Kani Lucy. Wow, ha? High school student, ha? Kay Diyos awan, idada kami lang ti high school. Narik na yun ni Ayat. Narik na akong ti Ayat. Para kani Lucy. Kanya ngamin tandakin ni Nana Lucy. Nga nangayatan nyo kayong kuwan. Sa amin nga isutim ako nakakapintasan. Karagiti ka skola ami nga babae. Yan siya mo. Kana isang sangay tinarik na. Hindi makita ko. Namuna gata. Agkaabay kami dito gaw. Sa agtindulong kami. Iti assignment mi. Agtindulong kami. Iti leksyon mi. Agpadbada kam gayam nga. Marigrigan. Ket? Ni Lucy, anak ti may sa katulong. Bastarda. Bastarda. Awan amana. Di na amamuti amana. Tidimak kilan na kat itisidong ti inana kabayatan nga nagbaling nga katulong ti inana. Kaya Diyos awan ang tata. Dadya ina ni Lucy, stay in nga katulong. Kaya kabuta awan ti balay na. Awan ti balay na. Sadyain nga pinadakil na ni Lucy. Nagbalimbat na nakatulong. Ay, hamat nga mako nakakatulong. Anak ti katulong. Nga agyan, nga makipagyan, hindi pagtrabahuan, pagkatulungan ti ina. Nga bastarda. Yung manuan yaman ti kasasahad na. Saan nga dito trason. Tapno, paritak ti pusok nagpitik para ken kuana. Noan niya rin marikrik na, kastawan ti marikrik na na. Awan ti nyulbud na kanya. Kimagana ti amin nga kasasahad na. Ay sukat bastarda. Nga giyan iso na ti sidong ti inana, kamayaten nga. Katulog iso na. Stagayam. Aging ganadan na kinawatan na giti puso mi kini Lucy. Idadakam pa lang iti third year high school. Wow! Nasapa kayo nga rod nga nabunyagan data. Kanya nga nabunyagan, ipagbaga. Kat siyempre, ubi nga pa, ay di pa bunyagan da. Di kayat ko sa sawan, nga naaramanan nyo, tiluto na po Diyos. Rinespeto, ti kinababae ni Lucy. Tamalagsin ang ubing kampay, kitore ko mga mabalinen, sanggod tong agunoden, aging ka ti malpas ti kalaysa. Kajay. Aging ka na lang ti kibin-kibin, pasaray aging narakop kami, pasaray mataglanang iti apag kanito, ken medyo napaot di giti bibig. Wow! Oray na saan yung nga nakarawad di barokong na, tata. Ikagkakangay lang, mataganda mo ta. Ta siyempre, mayat mo't mo natin may igkaman tapno alalisto nga dumakkel ko na ta, hampay nga na kompleto nga nagsukong ti pamagina. Ngayon napintas para kanya ni Lucy. Isuting karik, kao mo na, ken mauding ayat ko. Halala, ituloy yun, tata. Ituloy. Ngem, apo, adangem na. Datit ko na nga conflict. Sakbay nga naggraduar kami iti high school. Adayem patamag na kanyak. Ano yung patamag na? Kaya da ka nung asawa keng kuana. Ti anak, ti amo, ti inana. Anya? Uy, naglukon? Tagalaga naglukon. Ada, inaunang misuna, nga lalaking anak, ti amo, ti inana. Siyempre, kakabkabalay da. Tagigan nga rin ni Lucy, ti sidong ti inana, kabayatan nga katulong. Diyan ako rason na daan nga siguro, si lalaki,
iti pintas ni Lucy, kahit namutan nga asawaan. Asawayan na kumangarot kat ubing matpay. Kaya pilitan na. Amo matan na kita mabalin na kat marami dati amin na pumuspusan. Kit, anong nga na pasamak tata? Iso mismo tinangising-hasing kanya. Naagtaray kami. Anya? Ninalulusi tinangirekomendar nga dagos kada kayo nga agtaray kayo. Tapos maliklikan na ti panag-asawa na ti lalaki nga sad na mating ipatpatag. Kinayat ko hindi. Kinayat ko agsipot ta. Ipatpatag ko na ni Lucy. Yung pinampanunod ko. No agtaray kami. Sa dinot papanami. Di ihawid mo sa di probinsyayo kumangkel. Kasta ti plano. Kasta ti plano mi. Ipanaw ko ni Lucy dito siyudad kat iawid ko sa di probinsya mi. Naka-schedulein. Naka-schedulein di. Naka-schedulein nga. Agtry kami. Nagtulag kami no sa dino ti pagkitaan mi. Kinuha niya nga oras. Nagpakadak mo ti din kini uncle ko. Nga magpapabasa kanya. Ibagakin ko na nga, itaray ko sa di probinsya nga nubya. Itaray ko, gapota, asawain ka no ti anak, ti amo na. Uno amo ti inana. Ngayon, bigla nga nagbalbalo ti panunod ko. Kahit yung asawa ng uncle. Iti lugar nga nagtulagan nyo nga pagkitaan nyo kininana Lucy. Saan kayo nga nagparang? Saan? Ay, basol yo Suman lang di kayo nagkatuloy na di mo magayam intaray ni Nala Lucy. Lucy ka kaspagarikan kuma di siya. Kadipat patig mo ti may nga babae. Kaya't mo kading nga iadayong isuna, iti posible nga pagdamayan na. No itaray ko kunak, kadagdan na kami nga kasagasawa sa di probinsya. Kad nagrigat tibiyag sa di. Anya tinamnamayam nga mapasama. Agrigat kam nga dua. At agasawa kam nga din na oras. Kakaasin to pwede kita na kami. Dahil ti pinanurot ko. Kinapod na imbagak deta keng kuha na idi. Ngam yun ti kunana. Anya ti kunana, angkel. Kalpasan imbagayo nga saan nyo kumakayat, gapota diyo kayat nga grigat isuna. Saan ko malipatan nga ito yung saoy di ni Lucy? Na kunana, oray agrigatak. Basta adak iti sidong ti lalaking ipatpatag ko ken mangipatpatag kanyak kunana. Katuwan mo nagpeso man kami na angkel. Ore ka sunod trigat, panagdanayo ko man, talaga agpimpinatag kayo. Agbinulog kayo trigat ka namay. Angim, iti panunod ko. Masapol nga agnamay ni Lucy. At ano makiasawa iti anak, ti amo, ti inana. Siyempre, saan no kan nga katulong ti inana? Saan matal nga anak ti katulong isuna? No makiasawa iti anak ti baknang. Mabalin nga, may ipa ito amin na kasapulan na. Makapagbasa iti college, nakayat na. Bumaknang. Ure mat no kadenana ti lalaki nga makaitit ken kuana ti kinabaknag ay no saan namat nga ipatpatag, angkel. Kastat ko nana. Pinulit-ulit nang imbaga. Ure no kasunod tikat. Basta dati nati patpatag ko ken mangipatpatag kanyak ko na. Ure met no gidak tinaluk na nga kama.
No ti kaiddak kadyak matipatpateg. Ure mat no gaburandak iti kwarta. No sang ko hanak ba't ka naragsak. Kunana. Umot ko maangkel. Data ko mat pinampanutyo. Saan? Tiyak kayat ka may buyak to. Ti babae nga patpateg ko. Nga agrikan. Itinakam ko masusuro ng tungi pateg. Ti lalaki nga mga asawa ken kuana. Kamangted ken kuana. Itinamay. Iso nga. Tinaramid ko. Sana ka nagpagpakita ken kuana. Anya? Binaon ko na uncle ko. Nga napan na yung bagay ti principal ti eskwela. Nga emergency. Nga nagawidak. Iti probinsya. Dadanasken. Nga nakasikasuhin. Ngayon na disgrasya. Ket natayak. Anya? Alangil? Kasat na pasamak? Natay kayo? Sana. Impambar ko lang No natayak ko man agad talagang awanak kumaitan. Pinagparang yung natay kayo. Binaong ko na uncle. Ngayon pa ka mo na di eskwela nga nataya ko. Katibangkay ko, naiyawid sa di probinsya. Ngayon talaga ba't ka nagawid sa di probinsya? Gabutawan mga sikaso kay ni tatang ko nga masaksakit. Duwa kam lang ang kabsat. Babae inauna at dan asawa na. Katsanda nga masahan na mga sangot mga sikaso kay ni tatang. So nga pilitan nga talaga nga nagawid sa di probinsya. Nga di pamati ni Lucy. Kat nataya ko. Kat anang rin tinapasamak. Kininana Lucy. Tsaka mon. Ako matindamag ko. Diyak met sinusuratan. Dinawat amuno sa dinotayan ko. Kinapi ko mapa yung surata kisunak at tataya kun para kinkwana. Ay, sa bagay. Nusuratan nyo makigtot Apa yung dasurat mo tinatay. Wala nga din nakatakin na nagkaguman nga nakita ti bangkay mo. Kasano nga umay sa di probinsya, kinagbasbasa. Kahit yung asawa ng Kel, saan yung nga nairadwar di high school? Saan ko nga naituloy? So nga sana ka nagradwar. Ano nga ba, tinapasamak nga ron kininana Lucy? Tsaka mo. So nga, kumusta nga ron, babayan tinakam ko ako na, kumusta nga tamad 21st and last love ko. Siguro, nakabimbi na siya at biyag na. Siguro, adamatan na po ko na. No, nag-asawa da ka na jay anak ti amo ti inana, kat nagkaanak da. Ada siguro matan na po ko na ita. Ay, naragragsakim siya. Nga dahi tamat ti puon kan kapunan no apeng nga kinayit ko akasiyay. Nabimbi na siya at kumati biyag yu ita Siyempre, nadaan kayo ti fish farm. Well, itinatayin ni tatang ko. Nagsubliak dito Saan yung sinapol ni Nana Lucy? Pinadas ko nga sinapol. Ngimsang ko na sa pulan. Kinorin mo sa pulak. Baka maatake na makita na. Baka tipagrup na kanya kit ar-arya. Gabot para ken kuha na kinataya ko. Kastagayan ti love story Kel. Madi. Ape nga madi. Ape nga pinalubusan nyo. Ape nga nagpamarang ka nga natay. Tapno di kasta. Kat saan nga agri ka tindan na. Tadyak kayat. Nga magbuyag to ni Lucy nga agri ka. Idin to tad na nagkapinpintas nga oportunidad ken kuana. Baka agbabawin to. Nasyak kumatikin na din nana. Kadagidi nga panahon nga kabig sa tirigat. Ang mga napapabasulin na to.
no samnak nga interay, no dinak inasawa, kada di ko anak ti amo ni nanang ko, iti nang asawa kanyak, napintas ita ko man ti biyag ko, baka kung kunanan to pagsidir kanyak. Dadya ti pinampanunod ko. So ako nada, no ipatpateg mo ti may nga tao, no anyaman ti pagkaragsakan na, ipaay mo. Impaay ko dayta. Tadakkel ti pamatik, nga iti sidong, tinabak ng amayat ang mga asawa king kuana. Ket agragsak. Nagragsak nga ta nga rod ni Nana Lucy. Nagragsak nga ta, Uncle Simeon. Manong nemi intultuloy ko nga rod iti negosyo nga fish farm. No ma-harvest min, manong nemi di kiti mabaling nga may harvest, at manen sumublat, manong nemi nga fingerlings nga may pupo. Kada kiti mabaling manen nga harvested. Adalang di kiti lawas nga agabsen kami. Ngam kada kiti sumarsaro nga lawas, inaldaw, manong nemi ag-harvest kami. Kadinal daw met nag-deliver kami kada kiti orders dagiti aglaklakot ikan iti na dumaduma at tiyandaan iti syudad. At dapat dagiti gundaway manunemi nga magagatak na saan ko nga ilako amin dagiti makalapan mi. Nadaanak ti pwesto manunemi no kasta nga open market adamat lugar nga ayan dagiti wet goods when manunemi dagiti ikan. Kaya dito ba't nga display ko manunemi dagiti sibibiyag pailaeng met nga tilapia, sibibiyag apaltat, ken dapay barangan, at dapay dagiti kapu manunemi taadot maala nga kapu kadagiti pispan mi. Tadaragiti nalagiti manong naming nga kapo nagan-anak gaginggang imat ano. Edo matlatama na kitagbaling ang customer ko. Tata, sagmang manat sa kilo na ito tilapayo. Bagak mat, ay, nalakla ka dito ng bidjay. Yung sa mong ibagbagabalasan ko Kita kaungadak. Yung mapagay nalakla ka tata. Baka saan mo ka na mimas? Mimas, kapukas makikita mo. Kas lalaga po iti running water. Taamumit pa mamaya, mitap ni kasta-kata, dahimas. Saan? Kan ranti amin, si bibiyag. Aggargaraw. Alala. Amo kita makita nga lumablab basit, iti kinatabana. Sungarod nga nagkapaturungak dito, tata. Amo ka na imas dito na presko. 3 kilo talak, tata. Kaya nagyamanak, tanalaka. Ado, di kita makamamukan niyak manong nemi basta kunada ni Tata Simeon. Kadadot piskaryana ni Tata Simeon. Etay lakay nga baro ngam naparagsit ni Tata Simeon nga nalakat-lako na. Kat magustuhan nakmat manong nemi kasangsango dagiti empleyado ka. Dagiti para taraken ko, para kalap, para bunan, para karga na naroon na ni Alex. Gaya ti may sagun daw ay manunemi ngay may manin ni Alex dito balay tapno uminom ka manin. Tata Simeon, adda iyam amukan ka nga nalapsat nga padamit nga nabaakat. Apay nga adda iretong kanya. Katapno di kasta kita adamat ka adama. Adamat ka adam. Gamdamagan na ka. Anat nagan niya. Lucia. Lusing. Baka Lucy. Ay, wala ya. Baka gusto na ito sa pulan. Sanga tama ta. Sa bagay, hanata, nabakatan mo tabalasang.
sigurado ni Lucy nga pres love you akit nag-iasawa ka na di anak ti amo ti inana ang kadi. Iyama mo kada kayo. At itayan ni Sintang. Iyat mo sawan. At dito'y balay. Nagnay ti kusina. Loko kayo ha. Baka pagtutulagan nyo kini Sintang at talagang ayarit dak ti may isang babae. Tapno naman tan asawam tata. Tata ko nung kanya kit uncle tawag mo dati. Ay, uncle. Uncle. Iyama mo ka. Ang Alex. Uray man nga babae. Sandan to nga, maloktan din nakarekap ng puso. Taapay mat nga narekap yung amin. Hindi ko mapailang kayat ko nga nakasukat ni Lucy ti puso. Talagang yung karik itibagi. Sanak to lang gayat. Kabutay sutik mo lakin mauding gayat ko. Ni Lucy. Unang yung angkel. Asino mga sikaso ka na kayo? Ito agkabaw kayo. Saan ka tama-tabaybayan na giti ka anak ka? Kasi kinisintang. Isod ka ubingan nga kanakak nga magbasbasa kita. Adon na kita graduar. Adon pa na kita apo ko. Kada kita pinagraduar ko kakanak ka. Nga balikan niya, sana ka nagraduar iti high school. Basta matulungan di kita kasapulan ti tulong. Handa lagi ti sayangan, dagiti bambanong ko. Unang yung awang kasi madlang kaadda ti asawa yo, angkel. Hampir na lato ti amin. Kaya ng mga asawa ko, mga aping apadak na nabakan. Ha? Kita mo ti kina. No kaya't mo nga mga asawa ka, Alex, kat madanak ti anak, dahil tayo mabalin ko pala nga anak ka na. Apay ka po talakaya ko, saan ako nang makaputot? Dahil at pagpinaasan na karatay nga lalaki, Alex, ti babae, no bakitin, kad nagmenopause saan nga ganak. Ngayon ti lalaki, uray doduo ganin, maisarek na lagi dikit adarumwar, makaputot pa lang. Ayun, gaya man niya. Ang akit adulat at babae dito nga mayat at siyempre, muda na pintas si biyag ko. Alawan ang kel, ti sa pulag nga ron, datay kataib ko, kataib ni Sintang. Opo, no makaasawa kayo, tagtawan lang 18, 19, 20, uno, 21, gana 25. Opo, nasorto yun ang kel. Talaga, siyak ti swerte, o sunat swerte. Agpadpada kayo na swerte ang kel. Na swerte ka, tamag-asawa ka ti ubing. Itinikudan nga may sakan nga lakay nga kabalyo at dapay lang nasa diwa nga ruot nga arabem. Nabartik kan sa na Alex. Ay sana ka nabartik pa yan kail. Magpalit magbagak. Pudnong mati magbaga. Kaya rigam te lakayan nga kabalyo kadagsapsapul ka netay nasa diwa ken naraber nga ruot nga arabem. Mama. Agpeso manong naming nga ado di kiti niya amukan niya ni Alex. Ado pwede kiti katsendaan. Ado pwede kiti komersyante manong naming nga balo nga mabalin pala nga pututan. Ngem, tsaka mo. Tawang pulos iti makatigna iti puso. Awang pulos iti makarikab. Agrikab-rikab kumatiri daw ti puso. Nga mamalingo ako na yun nga gayatak manin. Ngem awan. Awan mano. Kento sa lutsudan ni Alex. Angkel, ang mga nagkasakit kayo. No saan yung epek sa tiari niyo? Data ka no, Angkel, ti pakalan ti prostate cancer. Prostate cancer. Prostate ko na ba? Aywan. Prostate cancer. No hamo maipag sa tiaram mo, ay baka no ag-expire di kiti sperm cell mo no sa mong irwan. Si kamit ka di barok ka, Alex. Nagaserving or ti ima. Aging galang ti kastangkel. Pay handamat pa nga nagkuyog ka.
Mabaling kumatlata mo ti mapandita tapno inak gumatang iti per kilo. Datay one night istra kunada. Kunayo nga gatang kilo mga no. Anan serbi na nga ron nga takwartak. Alaman. No jak aramatin ti kwartak. Agkuyog tanto mga ortangkel. Di mo palibag nga kahit mo ilibre ka. Kano man angel. Sige. No di mo kunayan nga awan pangus-usara. Ti addakan niya. Agkuyog tanto. Yan tanto gumatang. Iti per kilo. Sa tanto pagabayan ti kwarto yo, ken ti kwarto me. Tagpalumbatan to. Panagnig ko kayong kabarok, Alex. O rin senior citizen na uncle mo. Apo, nalaing pa lang. Rosarin yung art uncle. Kumatgatang kay ti Viagra. Ay, awan ka. Siblia, awanan ako. Amom, no, pangyari kam kumakit buneng. Diya buneng, no saan mo susaren, aglati, agmodel. Ngam no kanay mo susaren diya buneng. Aya, maas-asa mo, tumadtadem. Aya, iso nga kastuyak baro. So, ang pagdanagam kanya, baka nalalay nga pag-MC ka. Wain manong nemi pinugustuwak ni Alex tapno mamati nga talaga nga paset ti biyag ko dayta. Tawa matirag sakit ti may nga lalaki manong nemi no awan ti babae. Di ba? Ngayon ko awan ti hang nga kompleto ti ragsak o rin no adda babae no awan ti babae nga talagang ipatpatig mo. Kas kanyak manong. Saan ko ang makuna nga kompleto ti ragsak ko o rin adda kwartak o rin adda babae manong nemi nga mang paragsak kanya. Sana kompleto ti ragsak ko. Kapag ti sapsapuli karagsak kad adda ka ni Lucy. Ngayon, sa dinuitan tiyan ni Lucy. Siyempre, no nag-asawa da, iti anak ti amo ni nanang na, nagkaanak dan, nagapuko dan, nataingan mo tinakas kanya, ana nga taita tilangana. Napintas pa ilayang nga takas, ti kinapintas na. Iti na minsan manong nemi manen nga nagpwesto at nga naglako nga saan ko basta inlako ak pinaangkat amin. Agsasarano manen manong nemi di kiti o may gumatan. Aging ka nga dandanin maibus ti lako idi addo masadig. Ay kita dandanin man kaya man maibus dito lakom kapsa babae. Ngam dya ikan tikit kitain na, dinakpakinita. Idi ta tumaliaw at tumangad kanyak, manong nemi nakigtutak. Nakigtut mo tisuna. Ha? Manong nemi, siyak ti mo na nga nakaalaw, tirik na. Ay, apay mat nga kastahon na ti pa nakakigtut mo nga nakakita kanya, kamsaan. Amamunak ka di. Ada kaing ingas mo. Nasaan ko pulo sa malipatan. Yung natayan. Sino? Simeon tinagan na. Manong Nemi. Masigurado din ni Suday ito ni Lucy. Ure no adlaw nga dan digiti kuribat-bat tirupa na. Nga madlaw. Nga bakit nga naistimari di bakina. Isuday ito ni Lucy. Tsaklaki din ang bindot. Dagiti magusgusto kidi nga kikita na dagiti mata na. Kabagyam ka di, ti amamok nagdagan si Simeon. Abi nga saan ka makasumpat?
Sino ka kadi? Siyak ni Lucy. Kawagyam ni Simeon. Uno si kamis mo ni Simeon. Kasano ko mga siyak ti Simeon nga bagbagam kat si kamal ng bagang nga natayin ti Simeon. No kasta kat sanga si ka. Kaya ngayas mo lang. Sino nga ni Simeon ti biyag mo? Isuto mo na akin mauding ayat ko. Kahit mo saan ka nagasasawa? Kalapasan nga natay ni Simeon ako na. Mabalik ka din nga, gumata nga kitilakom kapsat. Ay, wala taglaklako ang harod. Alam amin datan, edad ko nga libre. Basta lagi di bagamno, sa dinot pakasaraka ken ka. Ken mamo ka di, no, cellphone number mo. Interesado ka mga mo. No, di cellphone number ko, kino sa dinot pakasaraka ken, makasarakam kanya. Sa bagay. O may kakumapasyarin ko na kumangin. Si asawa ka. Manumatin tanak yun. Kaing ingas mo ni Simeon, muna si kamis mo ni Simeon. Sanggo sinungbatan manong nemi. Yawawad na, tibayad, tingkilok, na ginatang na. Diyan ka dimat ko na kang kalibre. E din mo lang kanyang cellphone number mo. Tapos ko nga. Sige. Itad ko ka. Ngayon saan kang makadisturbo, terabi. No, kahit mong tumawag, alas 8 terabi. Aking ganat alas 9. Tati alas 9 maturugak no kan. Sige, nasok ko lang. Alay kang cellphone number mo, Lucy. Nakaragragsak karedi nga aldaw manong nemi. Uwan, nakaragragsak na talaga karedi nga aldaw. Manong nemi karabian na indayal kon tinumero ng ented ni Lucy kanya. Simungbat nga dagos. Hello? Lucy? Simeon? Saan nga kaslasan pa yung nagbalabali ti boses mo, Simeon? Amom, nagparik na kanya. Nasika talaga ni Simeon. Amom, no inakom ko mga sika ni Simeon itay. Amom, dinaramid ko ken ka. Ano ka man dinaramid mo kanya? Tinungpatungpa ka kuma. Yaw mo ta nakadagdagkal di basol mo kanya. Ingka lang na.
Di ba si kamalat nagkuna nga natayin ti Simeon nga mamom? Ngem sika ni Simeon. Diyak nagkamali. Diyak nagbidtot. Sika. Apay nga pinagbalim mo nga natay kan. Si bibig kamat kaya. Apay nga binabayan na. Apay nga yung palubos mo. Ano nga yung palubos? Apay. Lucy, ibaga kang kay di. Nga siya kayat nga grigat kay ti danak. Idinto. At dalalaki nga nakasagana nga mga asawa kang kamangtid kang katinamay. Diyak kadimot ko na kang kay di. Nga oray no kasano ti rigat. Nga sagsagrapek basta adak itidan na ti lalaki ken lalaki nga patpateg ko ken mangipatpateg kanya. Anan nuwag tinamay nga bagbagham. Nga sa anak mat nga naragsak. Saan kumat nga ipatpateg timangmangted kanya tinamay. Masusurob tong ipateg ko na. So nga pakawanan na. Do pa kabasulak man ti panagpamarang ko. Nga nadisgrasya ka natayak. Yung nagawid ak ngagpeso di probinsyami. Gaputa. Awan ti mga iwan kinitatang ko masaksakit. Tanoyin tugot ka. Kastaone ko matirigat mo. Kadore gumamit kastaone tirigat ko na dak ti dandam. I'm sorry. Bakawanan na, Lucy. Bakawanan na, kuma. Katita, naragsak ka. Tabak ka. Siguro. Nakasarak ka matitibak na nga babae nga nangitag-ay ka. Iso nga, saan ka lang ang paralako, no? Di ka kukumpay nga mismo, di ka deliver mo, deliver yung ikan, at the fish farm mo. Hindi matayan ni tatang ko. Nagsubliak dito'y. Amo di Diyos nga sinapol ka. Ayam. Saan siguro nga napalubos nga hindi kat masapulan ka. Ada, nang surusuro kaniyak, signan iti panagtarakan ti lamas tanagyanak kang kuhana. Aging ka nga, iso amis mo tinangtad kanyak ti puunak. Tapnosak, asyakon ti mangituloy. E di mapanawan ng fish farm. Gaputan na panang nagnaid sa di Amerika. Kahit nasawin, ipapusokin na kanyak. Nag-asawa ka? Ang ganda kong sana kung nag-asawa. Gaputa, may masalang tumunakin mauding ayat ko. Si Kalay, Lucy. Sa anak ko nga nag-asawa. Ken sa anak ton nag-asawa. Malaksit. Numabaling kang asawayan. Ngem. Si asawa ka sang gani. Kumusta man ten? Manumad ka na kayo. Manumad itan ti apo ko. Saan ka nagdaan ti anak? Ken saan nga nagbaling nga naragsak. Ti ba nakidanak ti lalaki nang ikasar kanya? Iti lukudan. Nga iso tinagtawid. Kadagidi sa ni kuha, digidi naganakan kuha na. Nagkasar kami. Nagpeso nga saan nga nagbaling kakatulong ni nanang ko. Isuntag baon. Ngem. Nagtultuloy ti kinad. Kinaado ti kiti madi nga bisyo ti asawa. Nagsugal. Nagbartek.
agbabae. Saan nga nagbalbaliw? Nagitinagannak kang kuhana, itinangalukoy kininanang ko. Tapno ni nanang kat alukoyan na. Tapno manugutak ang magkiasawa, iti anak na. Tabarbaran kanon no agasawa kami kitag aglintig isuna. Barbaran kanon no adan asawa na agasawa kami kat adda katulungan da ama magbaga amang pasigpet kang kuan. Yamsan ka mga nagbalaki. Nagtultuloy iti madi nga bisyo na. Naging kapim musay di ginaganak kang kuana. Si marunong at pimusay di dinanang ko. Naging kasi marunong at pimusay ti asawa. Kalpasan nga awanin ti pagbayad na ti utang na. Tana isugal na ibabawi na nagiti kinabaknang patawid kay kuwana na ginaganak kang kuwana. Pati ti family house da. Na nagpapayan ni nanang ko kas katulong. Na ilako na isaldana. Kabutasan dan, amasingir isuna. Pinapatay dan. Nabaluhak. Membagta. At na iduling ko di akwarta. Ngay sumat lating gatang ko iti lute nga nang patagdarak ti gagangin lang ang balay. Ngay suita ti pagigyanan. Nabayaga ko ngagmay maysa. Nabayaga ko ngagmay maysa. Simeon. Manong nemi na ulit-ulit detang imbagana nga nabayaga ko ngagmay maysa. Sinalutsod ko keng kuwana no nasusuro na nga inayat ti asawa na. Diyak pulos inaramid tinang susuro nga nang ipatag keng kuwana. Tagasan nung ipatag ko, iti lalaki nga saan met ka mang ipatpatag ka niya. Kung ore nga ta ipatpatag nak ti asawa, may masalang ti lalaki nga ipatpatag ko. Ngayon karik nga awan pating ka na. Awan sa bali ng saan nga si Casimir. Imlino ko na, sinaktan na, binaybayan na, pinalawan na, linagsid na, pakawarin na. Nung naramin kumantikas jealousy. Iti rason, nga diyak kayat nga agrigat kay ti sidong ko. Nga ti pamatik, kat agnamayan ka nga agragsak iti sidong ti sabali, nga makaitad kang ka tinamay kan dragsak. May makaitad kang ka, iti kinabak ng nga minulit-ulit ko iding imbaga kang ka, nga ore ka sa do, rigat kabarikdak, ore ka sa do, rigat na pasarik, basta adakit idan na, tilalaking ipatpatag ko, ken mangipatpatag ka niya. Ano no, ado nga kinabak ng, namay nga bagbagam no sa anak, ba't ka naragsak? Nga kadenak tilalaki nga saan ba't nga mangipatpatag, ken jak mat ipatpatag. Dahil itatak kilabidot ko. Tas sa balit na nagbaling papmatik. Pati siyak sa anak ko nga nagasasawa. Gabuta sa anak ko nga nagayat. Gabuta siksikalahin. Sikat mo na, ken mauti nga ayat ko. Manong nemi ka dahil dimitlang arabi imbaga ni Lucy no sa dinot ayan na. Gusto ko ni Martin ti paspas ko nang ipataray manong nemi ti bukod ko nga kotse. Kasaan nga pick up po na delivery truck tinaramat ko no di kotse ka mismo. Nabana kinimbaga na manong nemi nga ayan na. Gagangay lang nga balay manong nemi nga napintas taglaw-law. Tanaranyag. Nagdorbelak manong nemi nga pagisumot nga rumuar. Kaya di may lukat ng tibasit nga gate. Simreka kita ginarakop kami tinakairi-iro. Lucy. Simeon. Abay nga nagpamarang ka nga natay. Aroy! Kahit mo tapapatayin kang pepeso. Saan tan nga ulit-ulitin ang tikitirasan?
nagbidutak, iti pamatik. I'm sorry, Rosie. I'm sorry. Di ka kumakayat ng mapakawan. Ngam kapatipat-patig ka. Si papagawanag ken ka. Oh, Simeon. Sabi nga nalado ti amin. Sobre ka. Dunganong ka dito, Neng. Kayat ko. Nagpapasta nga patpatnan. Sabi ko, ma. Tagmilagro ko nam. Pagmilagro nga niya. Ngagsikog ka. Tapno ka anak tamit laeng, Lucy. Tapno agkaanak tamit laeng kunak ken kuana manong nemi. Ngem, saanen nga nang ten, napod Diyos ti milagro kata kami manong. No pa nang ten iti milagro nga kami mitlaeng iti agkatuluyan nga kataknay-nay iti tungpalbiyan. Kaya po tanagkalaysa kami manong nemi keni Lucy. Ang grande ang kalaysa manong. Tapangusarak ko mga rod kadag iti kwartak no sa ngay dayta. Iti mismo ka fish farm manong nemi nga may dimanon ti padi nga dito iti nakaangayan ti seremonya nga iti fish farm at laing manong nemi tinakaangayan iti grande nga reception. Kakaduan na nga na isagahan na manong nemi kat lamos. Ada sinikang, ada tinuno, ada lininta, ada kilawin. Tamabalin mo mat nga lapapin manong nemi dagiti tilapia sa mutatadin mo no. Iwa-iwain nga timplain nga kilawin. Kaya nakaragsak kami manong nemi ora dagiti matandar nga nang saksi iti kalay sa amin kinakaragsak kami. When? Ni Alex manong nemi iti panagbalin ko nga best man ko. Kaya dinto ta ni Sintang nga kaanakak manong nemi isumit iti maid of honor ni Lucy. Nakadado manong nemi di kita maragragsakan na mas daw. Napintas ka no ti love story mi? Napintas nga ta? Nga ta? Mabalim mi panagkail manong nemi. Nga da kami kini Lucy. Iti may sa pamaniknek. Dahil ko na nga first love never dies. Nga isuk ti first love ko. Siyak mat ti first love na. Kada kami matlang na nagkatuluyan manong nemi. Iti lukudan nga naladawan ti amin. Dahil ko na manong nemi ti paset ti biyag kinayat. Ada nagiti struggle, nagiti trial. When? No talaga nga da kayo tinekari. Dumteng man digiti mamagsina ka na kayo. Dumteng tumitlat ta, ti pa nakaikari ti amin. Awan man di anak mi manong nemi ngem adda dua kang runaan ngay nadaptar mi. Kabagyak ti maysa, kabagyan met ni Lucy manong nemi ni maysa. Tayo di agasawa kami manong nemi at nagparang kabagyan na. Kunoray pa idi nag-asawa dan kada ti nagbalin idi nga asawa na. Adumat iti mas isidag ng ibaga kabagyan na. Nang runa itan, na makita da na pimpintas man ang tibiyag mi. Tibiyag na. Intultuloy mi manong nemi tinegosyo mi nga fish farm. Ito yung tulutuloy mi nga tinulong iti asawang ang gidiliver. Kanaglako pa yan. No kasta nga tiyempo ti tiyanda, kanaglako kami. Agtindulong kami naglako ti ikan. Lamas nga agapumetlaing ti fish farm. Dahito iti pagkasalitaak manong nemi pinauluwak iti umunakin mo udi nga ayan. Ngayon nakmetin na buray iti dahito nga pagkasalitaan mo iti dahito nga programa. Nabayaga kung ngagbuybuyakan ka. Kat kadagito lang ngayon ted kan ka ti Italiana kalpasan ngayon accept mo tinak pa nag-friend request kan ka. Sabi ko matadamat na ibati ka adal, liwliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak nga di nga kanagbuya, toy nga gurad agyaman, nga tatang mo, Tata Simeon. Tata Simeon, baka santa lang agad dayo, tili ko tawin, baka manong latan, tiyawag ko keng ka, inauna akpay. Okay. Ay, kapsat, kung latan. Okay, listen.